Uroe nyoe ureuëng Islam geutanyoe, di mana-mana takalon ureuëng Islam dilecehkan. Pat nanggroe Islam uroe nyoe nyang na beuhe? Turki tok saboh. Pakon Turki beuhe? Di saat Mustafa Kemal jameun direuloh Islam Turki dijadikan liberal, Mustafa Kemal tertutup hatinya untuk menutup balai pengajian. Nyang geukheun keulompok sufi. Bak gampông jih na ureuëng peubuet Quran aneuk miet, ureuëng peurunoe akidah, geupeurunoe saling berbagi. Tuwoe, rumoh sikula Islam ka abéh itôb. Balai pengajian nyan surau-surau trah rumoh ureuëng malém. Ikira nyan ureuëng gampông hana muphom cam, tuwoe diitôb. Nyoe keunoe wa makaru makara. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi mikli malaikat geumo. Meunyoe geumo malaikat, aras berguncang. Meunyoe berguncang malaikat, meunyoe aras berguncang, Allah marah. Ureuëng gasien deuk-deuk droe, ureuëng gasien hana soe pakoe. Hana rôh dalam ureuëng nyang geujamin lé Rasulullah. Tapi Nabi ka lheueh neupeugah, ureuëng tanggong beuban aneuk yatim. Kiban tanggong beuban, peue atra nyang peureulée jih lah. Takheun lé geutanyoe nyang mantong na lakoe, mangat that aneuk yatim, ngat mangat aneuk droeneuh cupo, neumeudoa beumaté lakoe. Ngat sigoe tasanton. Nyang, hai lôn hidayah nyang jan na pih. Aneuk miet nyoe, aneuk miet nyang na ma na ayah hai. Ipeugah sabe keudroe-droe, kok mangat nyoe tanyoe aneuk yatim dayah nyoe. Tajak bak khanduri péng geubri lé Abiya bajée uroe raya geubloe. Geutanyoe nyang na ma na ayah, adak tapeugah keuneuk lheueh geudhôt nyang gohlom geubloe. Ia aneuk yatim nyoe minder kadang. Nyang ka rayeuk-rayeuk minder. Deuh lôn deungoe sabab ilôn pih lôn éh sampéng bilék awaknyan. Nyan bilék rot nan, nyoe meunoe sagai bintéh. Tiplek. Rot noe lôn éh lôn, rot noe éh awaknyan. Lôn deungoe sabe-sabe. Rupa jih na aneuk yatim nyang ilakée minah bilék. Aneuk Abiya. Malée ladôm. Dudoe ipeugah, "Teuh lôn jok péng Abiya, bék neujok lôn péng, hana payah." Lôn punyueng-punyueng dudoe lôn pareksa, pakon lagée nyan nikah. Malée lé ikheun-kheun lé awak nyoe. Dudoe lôn peugah pengumuman ateueh musala. Nyoe nyang mantong-mantong na ayah, tulông kasa siat peumaté singoh beungoh. Ngat sigoe kujok seudeukah lôn. Igob yah-yah ka maté mantong ka ejek-ejek lé awak kah. Nang keujeuet lôn peugah peuraturan hidayah, hai na si ureuëng linoe dari Bireuen. Nyang na mak na ayah bék sering-sering that na saweue meunyoe bak dayah lôn. Pakon? Meunyoe trok mak, na aneuk mutui dayah lôn. Ikheun bak ngon ni, mangat ikah na mak ka na ureuëng saweue. Ilôn kugusuk dada jipo. Weueh ku, sabab ku nyang awaknyan klik. Ah, watée geujak ayah aneuk miet nyang na ayah. Ikheun lé aneuk yatim bak mak, bak aneuk miet nyang na ayah, ikah mangat. 3 minggu na ureuëng jak saweue keuh, ikah na ayah keuh mantong. Ikah moh hana ureuëng chik meulé. Soe lé teungku nyang hana hawa gaséh sayang? Nyoe keuh nyoe nyang geuyue tanggong. Kon péng, keubutuhan. Awak nyoe peureulée kenyamanan jiwa. Meunyoe aneuk miet yatim ubit-ubit watée ingieng na itangen barô ngon ni, nyan igusuk sila, nyang nan aneuk miet kriet, bék ka mat-mat ingieng itangen barô lôn. Iwoe aneuk miet ipeugah bak mai, "Mak, ilôn nyan hana itangen lagée jih, han kutem jak lé bak TPA. Lôn han kutem jak sikula lé." Nyan ma aneuk yatim bak kubu yah igak klik. Pakon ayah ipeugah that neubeurangkat, "Oh, kujak lôn." Dua droe ureuëng klik dalam seudeutik. Han papa udeb teununggu. Ubé-bé raya dosa. Akhirnya anak yatim ini akan dendam. Lôn nunggu, nyoe lôn peugah cerita bak droeneuh. Kon lôn curhat, lôn pernah dendam dengan keluarga lôn. Karena na keluarga lôn nyang mampu. Bak lôn kira lôn mampu, lôn lakée BO karena adoe lôn deuk i rumoh. Geupeugah, "Hana sapeue na, ngon ie mata lôn teubiet." Ikheun lé até lôn watée nyan, "Demi Allah, kumeusumpah, meunyoe awai maté han kuseumayang manyét." Ka brôk akai lôn kan? Lôn ureuëng dayah. Tapi dudoe teungku watée ka treb-treb lôn dayah payah lôn boh kafarat. Lôn jak seumayang manyét. Ah, watée teuingat lôn keu ceurita nyan, bak payah lôn teubiet ngon jaroe soh. Adoe lôn deuk i rumoh yatim lom. Lôn geusuek dada teungku tang uroe nyoe. Han lôn tuoh peugadôh, karena lôn manusia. Dendam lôn hana, cuman rasa weueh. Rasa weueh nyoe. Karena na pendidikan teuh, na geujok u dayah. Tapi meunyoe aneuk yatim nyang hana ileumé agama, nyoe keujahatan nyang teujadi uroe nyoe karena mereka tak punya pendidikan. Reuloh donya nyoe teungku, watée awaknyan jipeubuet salah, aneuk yatim jimeujudi. Pakon jimeujudi? Hana soe ajai, hana soe bi peungajaran. Óh lheueh nyan icok ata gob. Jeuet keu aneuk miet nyang batat. Udeb bak terminal. Aneuk miet nyang hana lé ma. Gadôh gaséh sayang. Ayah geubeurangkat saboh jalan droe geuh. Karena hana tanggong jaweueb. Bagaimana kehidupan mereka ke depan? Nyoe lagée nyang teujadi uroe nyoe, bergentayangan kejahatan di mana-mana. Salahnya siapa? Salah geutanyoe nyang muphom nunggu, salah tanyoe nyang ka rayeuk-rayeuk. Walaupun tanyoe droe yatim sit jameun, tapi uroe nyoe ka rayeuk. Óh watée rayeuk geutanyoe neucikalon, lôn pareksa, lôn teumanyong ngon pihak keamanan. Bagaimana angka kejahatan yang terjadi di daerah geutanyoe? Artinya peumain jih sawa le. Maksud droe Nabi, ya? Adakah dari ureuëng-ureuëng terhormat ataupun aneuk yatim ataupun ureuëng gasien? Geujaweueb, meunyoe data nyang na biya, 90% aneuk yatim ngon aneuk ureuëng gasien nyang berbuat kejahatan. Hanya 2% aneuk ureuëng nyang na péng, aneuk ureuëng nyang kaya karena sakoe dan ketagihan. Rata-rata aneuk yatim kucing nyan, toke-toke sabe ureuëng nyoe. Aneuk yatim tu. Peurampok uroe nyoe, aneuk ureuëng gasien tu. Pakon roh meurampok, ma i rumoh sakét. Pakon roh ceumeucue, mak di rumoh sakét. Pakon roh ipeungeut gob, icok ata gob, walaupun nyawöng igadôh, adoe ideuk di rumoh. Soe teungku ureuëng nyang siap kalon keuluwarga menderita? Taci balek kehidupan nyoe meunyoe teujadi bak geutanyoe. Maka inilah yang diajarkan oleh Rasulullah. Jangan sampai terjadi demikian. Di saat mereka berbuat jahat, agama Allah mereka lecehkan. Salah siapa? Salah orang yang mampu tetapi tidak mau berbicara. Han tatem tangani, meubeudôh kejahatan. Nyan trang-trang geupeugah dalam Al-Quran. I Nabi geupeugah bék peubuet keujahatan, Nabi neubeunci keujahatan, di awak nyoe jipeubuet keujahatan. Sama deungon geutanyoe bak saboh pihak membuat Nabi tersenyum dan di lain waktu kita membuat Rasulullah menangis. Ureuëng Islam teungku ureuëng saling memahami kehidupan antar sesama. Nyoe mantong tatem pahami teungku kan? Kafé lam donya nyoe payah ya treb, jiseumiké lom. Uroe nyoe ureuëng Islam geutanyoe, di mana-mana takalon ureuëng Islam dilecehkan. Pat nanggroe Islam uroe nyoe nyang na beuhe? Turki tok saboh. Pakon Turki beuhe? Di saat Mustafa Kemal jameun direuloh Islam Turki dijadikan liberal, Mustafa Kemal tertutup hatinya untuk menutup balai pengajian. Nyang geukheun keulompok sufi. Bak gampông jih na ureuëng peubuet Quran aneuk miet, ureuëng peurunoe akidah, geupeurunoe saling berbagi. Tuwoi, rumoh sikula Islam ka abéh itôb. Balai pengajian nyan surau-surau trah rumoh ureuëng malém. Ikira nyan ureuëng gampông hana muphom cam, tuwoe diitôb. Nyoe keunoe wa makaru makarallah. Reuncana ini reuloh agama Allah, Allah Taala nyang tukang jaga agama. Bék susah nyan. Teukeudi han tatem beujuang geutanyoe, Islam nyoe lagée thot. Tapi tanyoe payah tatanggong jaweueb. Pakon tatanggong jaweueb? Peurintah Allah, pahami Islam dengan sempurna. Pajan sempurna Islam geutanyoe? Wala tattabi'u khutuwati syaitan. Jangan bersekutu dengan syaitan. Meunyoe tanyoe mantong tapatéh keujahatan Iblih, sampai ngon beurangkajan nunggu, sampai ngon punah di dalam dunia nyoe, tanyoe han tapeubuet Islam. Kunci sempurna Islam, putuskan hubungan dengan syaitan. Bagaimana caranya? Tinggalkan rasa cinta terhadap dunia yang berlebihan. Pakon meunan? Neupeugah lé hukama, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Mencari dunia, mencintai dunia sepenuh hati akan dapat mendatangkan dosa yang tak terduga. Dasar kejahatan karena ambisi ingin memiliki dunia. Nyan bék peugah kon. Roh tapeungeut gob karena hawa teukeupéng bacut treuk. Roh tacok ata gob ngat bagah lheueh rumoh biôk treuk. Nyoe memang lagée nyoe dan nyan buet Iblih. Meunyoe peureulée geutanyoe beuaman, koh hubungan nyan. Kita diciptakan untuk akhirat, dunia diberikan kepada geutanyoe. Jadikan dunia nyoe sebagai modal geutanyoe tawoe u akhirat. Kiban cara tacok dunia? Dengan aturan Allah, dengan aturan agama. Maka, jangan jadikan Islam sebagai simbol sahaja, tetapi jadikanlah Islam sebagai solusi dalam kehidupan. Insya Allah geutanyoe akan bahagia dunia dan akhirat. Nyoe peue hana tho huwa jaleng ko? Peue hana jadi? Nyoe hana tho jak, hana tho ju. Yakin peue hana tho ju. Tho ka galak that ju, ka pura-pura tuwoe, ka jak woe-woe. Keu rumoh mualaf jih, ho ka panitia jijak dah. Nyoe malam nyoe bèk na kungieng ôn 2000 nyang malèe ku. Beuleu, beusép. Hana soe jak, hana payah mita biya. Ka bèrèh na lôn tanggong jaweueb. Jeuet hana peue tameureubok siat treuk. Rumoh mualaf nyan beuleu. إن الله وملائكته يصلون.